Kephek manwi chawi kwbangma Tiprasa sikla siklirok langma derawi thangbaikha. Phiyaba tongbor swlaijago kephek manwini yakni katinani bagwi kwbangma hoda hamkrai, luku hamkrai, dopha hamkraini samungo yak rwbaikha dophani nuknai sinai uansuk kwrwng lukurok. Aboni bagwi phekjaknai manwi yakni katinani bagwi rehabilitation center rok phiyokjakha. Khumulwngni rehabilitation center o TSF ni Central Committee ni wngwi phekjaknai manwi chanai rok bai thangwi malaikha. Bahai khe treatment khlaijagwi tong, phekjaknai manwi chanai sikla sikli rok yakarwi de tong, borokni improvement bahai. Drugs chanai rok yakarwi de tong bai, bwswk hamwi tong, obo hai rok chiri naimungo thangwi sogwi kha TSF ni adong rok. Aro kaham kok biti rwkha TSF ni kwcham tangphang kwra Sunil Debbarma. Khumulwng Rehabilitation Center o thangwi nainai rokni bisingo manjakha Subir Debbarma, Sunil Debbarma, Prahlad Debbarma, Bibas Debbarma tei TSF ni kubun mung gwnang adong rok. Ang norok koinai chwng maya hinwi kuno mungsa kwrwi. Chini mistake wngmano chwng jora ha, jorao chwng lama kwrwi mano, chaya chwng khai mano. Phiyaba chwng amno rectify khainani ba songsodhon khainani chini yago se. Jotono chwng kisa chwng kaham khe khai mano. Aboni bagwi tabuk je o je arrangement khaikha je rehabilitation, omo belai khe nango. Chwng je chaya khai mano chwng pogwi thangnai. Chini future no chwng bahai khe tisanani. Omo chwng kaisa commitment tei determination ma tongnai bwkhao. Norokno ang bwswk koinai je wngmani wng thangkha, amo chwng tei pherok maya, phiyaba chwng tabuk future o kwrak khe baja chwng omo hai lama o chwng twi thangyawi. Tei chini je saimanjak chwrai rokno bo chwng omo hai kheno chwng ma tisanai. Nang paithak request o mano chwng kaham di ma thanai je wngmani wngkha, paikha hinwi uansukdi. Just tabuk no recovery o phaiwi kaham khe bwskango masai phunukdi, amo khe chini bwkha tongo. Hambai norok jotono. Nini mwnai, nini dada song norokni bagwi bwswk kha kabwi tong, bwswk lasiwi tong, norok uansuk, norokbo uansuk na hai se. Tini nogo tongwi norokni ama babu norokni bagwi bwswk kabwi tongna, bwswk lasijagwi tongna, nini parani bororok mwkhang tisai manya. Ani friend, ani takhuk, ani bwsa, obo hai khe nwngjaknai manwi chao hwnwi borok si tongmani bagwi buini swkango borokni mwkhang tisa rakya. Tamoni bagwi hinkhe abo norok kaham khe sio hai se naidi. O ha sakani jottoni slai manwi chaya. Drugs phegwi pheknai manwino norok chao hai se. O chamani bagwi norokni buma bupha, norokni takhuk bukhuk, norokni mwnaisong, norokni darasong hai se. Norokni bagwi bwswk kosto wngwi bwkha tekto manwi kabwi tongna tabuk o jorao norok bo uansugwi naidi hai se. Sudu nokni takhuk bukhuk simi ya, chini society ni chini kwbangma borok norokno twi kwbangma uansugwi bwkhano tekto manjagwi tongo. Tamoni bagwi hinkhe norok o lamano norok yakhar manya ni bagwi tini o jaga norok sokphaina nango, abo bo norok sina nango. Chini dopha biyangno thangwi tong, chini society no norok bo jaga talangwi thangkha, norokni sakno norok tamo khlaikha, abo norok bo uansuk naikhe norok sio hai se. Naidi, jotto borokno oro lekha pora porijak hai se, porijak ya kwrwi hinwi ang hinwi manya, jottono kisa misa porijak. Norokni bwsakno naikha hwnkhe bwswk kha srangnani jora kwbangma norokni rwngmani simani kwbangma tong hai se. Norokni talent kaisa kaisa kwbangma norokni simani rwngma tong hai se. Phiyaba norokni o rwngmano norok samungo thepayaui norok o swngcharni jottoni slai naslejakmani manwi hamya phasing khe norok kwlai tong hai se. Norokni bagwi abo norokno uansugwi naidi. Kok hwnkha khe tini ang sanani muchung mankhe norok da nwngkha, test khaina hwnwi nwngkha, o bahai wng hwnwi. Kebo ba, ai ang obo nwngna hwnwi ba nwngkha. Hai phano norok uansuknani jora kwbangma oroni okra chakra norokno kwbangma kaham hamya kok kwrwngwi tongo, manwi chakhai tamo, o lama himkhai tamo, norokno kwbangma sao hai se. Tini ang bo norokno bwkha tongmayani bagwi ang tini oro phainani ang tabuk simi phaina hwnmaya hai se. Ang phiya jorano yang bai yang jorano ang yago naimayani bagwi ang sokpaiya. Ang man wngkha thangkha puila Burakha rehab center o bo thangkha. Aro bo norok hai no 60 tong hai se borok chanai hai se. Abono aro khwnaui Madhupuro bo tong hwnwi khna ang Madhupuro bo thangkha. Ang nong oro next to nong oro phaina hwnwi ang tini nong oro sokpai hai se. Norok oro phaiya sini swkang. Norokni kwbangma bahai khe tong, bahai khe chang, abo sina kahai se. O kokrokno khnaui Madhupur nini bura khao ang thangwi nugwi ani bwkha belai khe ani kha kamani phai hai se. Ani hwnkhe o jorao norok nokni nokni tongthok chathokno khibiui kaham machaya, chanani jorao machayaui norok tini oro chana muchungo machaya hai se. Tabuk bwthaini jora, nini amtwi, pineapple ni jora, ha, nini thepung ni jora, thepung to lais tongkha, lichi ni jora, abo kwbangma lais tongkha hai se, potre pot chajaknani jora. Phiyaba o jorao norok chana muchungbo norok machaya hai se. Norokni buma bupha charinani muchung phano chariwi manya. Tangwi hinkhe naidi borok norok oro tongmani bagwi borok mui kaham, bwthai kaham chamani jorao norokno muitu mankha hinkhe borokni bwkha bwswk kha kamna, bwswk mukti kwlaina. Norok buma buphani bagwi boda uansuk abo norokno sinai hai se. Norokbo uansuk kwna. Hai phano